Banglacha bolno. Monakra cha·no an·tangni babai A·chik basako ku·sikakanno. Chingni babaio nikenga je Modhupurchani ong·kan Haloghatchani re·baenga manderang. Bisong re·baemna chingko sing·a je, Banglacha, কেমন আছেন, এই বইটা কি আছে? Tokon anga ninga je, boi donga, kintu angni basacha bolno, kintu na·a mona Banglacha bolno. Ian. এটা কেমন লেগেছে আপনার কাছে? Gisik sa·diga, bang·e gisik sa·diga. An·tangni A·chik basacha bolgija bia mande ong·emna mona Banglacha bolno. Monakra cha·no an·tangni babai A·chik basako ku·sikakanno. Anga ninga je mandeko nikjoko mandecha bolkan. Mona Banglacha bolno. Anga ninga amani ku·sikcha, ku·sik aganacha, skiacha, inchan bolkan. Ingko anga ham·a. Ar angni bajurang gumugun lekki tokenga, iano jarang donga, aspasrang boi gital rong·katingjok. Angniba babe donga, ha·sika donga je mikkango angaba boi rong·katno. তো আপনি যে কথাগুলো বললেন আপনাদের মাতৃভাষায়, আপনার আঞ্চলিক ভাষায়, মায়ের ভাষায়, তো কি কথা বললেন? এই কথাগুলো একটু শুদ্ধ বাংলায় আমাদেরকে। আমাদের মানে কি এলাকায় হোক, হালুঘাটের হোক, মানে কি বই মেলায় এসে, নিজের মানে কি মান্দি মেয়ে হয়ে, মান্দি ছেলে হয়ে এসে যদি বাংলায় জিজ্ঞেস করে, এটা আমার জন্য খুব মানে কি খুব খারাপ লাগে। আমরা তখনও বলি না যে বাংলা দিয়ে উত্তর দিতে, আমরা বলি যে আমাদের মান্দি ভাষা name donga, ia boi dongja, ian, inggupan. Ar anga ninga je bisong re·baemna jal mandeko nikode mande ku·sikcha agankan. আমাদের বাংলা দিয়ে, বাংলায়, যারা বাংলা আছে, বাংলায় কথা বলুক, আর আমাদের গারোরা, আমাদের গারোর সাথে, আমাদের মান্দি মেয়েরা, মান্দিদের সাথে আমাদের ভাষায়, হাচিক ভাষায় কথা বলুক। মান্দি কি ভাষার নাম আপনাদের? হাচিক, হাচিক ভাষা। হাচিক, হাচিক। মানে বা আপনারা গারো যারা, আপনারা কথা বলেন যে ভাষায় আঞ্চলিকভাবে, সেটার নাম হচ্ছে হাচিক, হাচিক ভাষা। মাতৃভাষা বলতে কি বুঝেন? মাতৃভাষা হলো আমার মায়ের যে জন্ম থেকে আমার মায়ের কাছ থেকে আমি মানে কি শুনি যে আমা, আমা শব্দটা হলো প্রথম থেকে আমরা শিখেছি মায়ের। মা হলো বাংলায় বলি, মান্দি ভাষায়, হাচিক ভাষায় বলি আমা, আর বাংলায় বলে মা। এটাই আমাদের মুখে সবচেয়ে আগে আসে আমা, appa. Hello, ripengrang, rimchaksomo sakantikon ia gitalgipa video-na, dakemna da·o na·songna out of country-ni video-ko na·songna, video clips-ko na·songna mesokatenga. Ian gipinrang ong·ja, gipin jatrang ong·ja, an·chingni nogiparangoni, an·chingni abitangrangoni A·chik me·chik saksa, chadambe saksa aganengamo, dakemna ian Bangladesh-o an·chingni A·chik ku·ko ripingna gita nanga ine aganenga bia, ian A·chik bisongni donggipa jean Bangladesh-o A·chikrang dongachim uamangko A·chik sikkako grongode A·chik ku·chin agana gita nanga aro A·chik ku·ko improve ka·na nanga ingipao bia aganenga aro A·chik ku·ko ripingna gita nanga ine aganengamo. Beben nambejok, haita an·ching ia Meghalaya, an·ching Meghalaya ong·ja, an·ching India-oni, India-ni A·chikrang, an·ching Bangladesh-ni A·chikrangko, na·songba A·chik ku·kon aganbo, A·chik ku·kon jakkalbo ine aganatgenchimode haita saobarangde bisong Bangladesh-o donggipa A·chikrang haita gisiko sa·diknaba dongamo, chinga je gitaba chinga agangen, chinga je ku·sikoba agangen, chinga jekoba jakkalgen, chingaba a·song dingtangsa, na·songba a·song dingtangsa ine aganaba dongachim, indiba nambejok, ua nogipa saksani, abegipa sister saksani aganani gimin, bisongba ian A·chik ku·ko ripingna gita nangengamo, ripingna gita nangenga ine aganenga. A·chik ku·ko, A·chik sikkako grongode, A·chik ku·chin agana gita nangachim inemung bia aganengamo. Namen nambejok, beben nanga, maina A·chik ku·ko, an·ching A·chik ku·ko agangenchimode, haita uchiba tangdona gita man·genmo agananirango A·chik ku·ko namao agana gita man·gen. Aro da·ode namen altubea, mobile-rangon an·ching an·tangtango niksona gita man·a. An·ching A·chik ku·ko dal·e ra·na sikgenchimode, A·chik jatni ku·sikkon ripingna sikgenchimode, aro A·chik ku·kon jakkalna sikgenchimode, da·ode video-rang, news-rang agangipa donga, maidake agana, maidakgipa kattako maidake agana aro maidake aganengachim, uarangko ja·rike aro nirikee aganna gita, ja·rikna gita, joton ka·na gita man·aigen, altuagen. Jerangan A·chik uko aganna man·achimo uarangde altuagen. Uni gimin anga nambejok. Jechiba dongbo aro jeo dongbo, jeoba dongbomo, A·chikskanode angade A·chiknade ka·saa aro an·tangde kusi ong·a namen. Bangladeshni A·chikrangna anga namen ka·saa aro kusi ong·a, A·chikskana ong·eminamo. Uni gimin angni nogiparang, angni abegiparang, angni ambi atchurang, na·song man·a dipatde na·song A·chik ku·sikko name aganna gita joton ka·bo. Bi·sa disarangko na·song A·chik ku·sikchi agandile joton ka·bomo, unode na·songni ranta ka·anichi haita na·songni dedrangrang, na·songni bi·sarang, na·songni je dedrangrangba ong·bomo, je chongipa bi·sarangba ong·bo, haita ranta ka·anichi A·chik uko aganna gita man·naba donga. Uni gimin anga mol·molatna gita kusi ong·a. Na·song sakantian na·song A·chik ku·chi aganna gita joton ka·bo, A·chikskaming ong·ode. A·chikska A·chikko gronggenchim ong·ode, je biapoba grongbo, A·chik ku·sikchi aganna gita joton ka·bo, indide na·songni ranta ka·anichi na·song, na·songni A·chik uko, an·chingni A·chik uko improve ka·na gita man·gen aro ripingna gita man·genmo. Uni gimin na·songo mol·molatna gita kusi ong·bea, namen kusi ong·a, ia nogipa saksani aganani gimin. Maina na·song a·songtangoni aganatani gimin chinga namen aganna gita kusi ong·bejok aro nambejokmo. Chingoni aganatode chinga ia India a·songoni na·song Bangladeshchina didiatode haita saobarangde chinga je ku·sikkoba agangen, chinga je dakeba chinga donggen cha·gen inaba dongamo. Aganna na·song deni aganatnaba donga, saobade namnikjakgipade, indiba namnikgipade, oe bebe nanga ine agangenmo. Uni gimin na·song man·a ong·ode na·songni ku·rangko, na·songni A·chik ku·ko ripingna, aro na·songni ganding chindingko ripingna, aro na·songni daka rikako, A·chik a·song, A·chikrangara skangoni mai dake dakbachim, iarangko pilakko ripingna gita man·genchimode nambegen. Dakemina na·simango mol·molata iasan ong·aia. Dakemina na·song, na·songni man·a dipate na·song, na·song namnika ong·ode, A·chik ku·ko aro na·songni ganding chindingko namao rakkiangbo. Dakemina na·simang jemangan Bangladesh doni niksoengachim, niksogiparang donggenchimode, haita kema ka·bo, na·song haita aganaba donga. Chinga jekoba dakgen, chinga jekoba ka·gen ine aganaba dongamo, chinga jekoba chingni daka rikaniko dakgen, chinga agangen, bolgen ine aganaba dongamo. Indiba na·simang kema ka·bo, na·simangonin, na·simangni nogiparangonin indike aganatani giminsa anga na·simangna aganatapenga. Indike na·simang namnikgenchimode anga na·simango mol·molatna gita kusi ong·a. Angni channel-koba na·song subscribe ka·e donbo, jedakode na·songna basakoba na·songna anga kam aro kattani kri na·songna advice-ko on·na man·naba donga, aro advice-ko na·songna ku·patianiko na·songna aganatnaba dongamo, dakemina bang·bea nambea ku·patianirangko na·songna on·na man·janaba donga, indiba haita angni agangipa kattarangba maiba saniba gisikna aro saniba kamnade ra·chakani ong·naba donga, uni gimin na·simang channel-ko subscribe ka·e donbo, aro namnikgenchimode like ka·pabomo, jedakode na·simangni like ka·anichi, na·songni like ka·anichi angni gisikna motivate ong·gen, uni gimin na·simango mol·mola, aro namnikgenchimode share ka·atbo, na·simangni share ka·anichi haita gimikchin gipanggen, aro na·simang, na·song Bangladesh-o donggipa chadamberangnaba haita knae ra·ani aro uiani ong·naba donga, uni gimin iarangsan da·alni video-de, na·simang nisoenggipa sakantikon mitelbea, aro na·simangni support-ko nanganiming na·simango mol·mola, iarangsan da·alni video-de, pilak nisoenggipa sakantikon mitel.